Siemanko, witam was szefy i szefowe, witam was tutaj, Słuchajcie, dzisiaj sobie coś przetestujemy. Byłem dzisiaj w sklepie i co zwróciło moją uwagę? Zwróciło moją uwagę to. Produkt, który generalnie przypomniał mi o dzieciństwie. To jest, jak widzicie, Candy Floss. Cukrowa wata, to chyba po czesku. Wata cukrowa, cukrałe wata. Za szaloną cenę, czy będzie to tu widać, złoty 20. No i moi drodzy, tak sobie pomyślałem, kurde, wata cukrowa to jest coś, co się dobrze kojarzy się z dzieciństwem, kojarzy się z tym, jak gdzieś tam z mamą, czy z rodzicami, czy z dziadkami się szło, no i patrzyło się i tam pan stał z tą maszyną i kręcił to, nie? Wata cukrowa tam była smakowa, była zwykła i takie to fajne, puchate, na patyku się kupowało. Cała gęba tym była oklejona, pszczoły do tego ciągnęły. No, powiem wam, no generalnie była masakra, aczkolwiek wata cukrowa bardzo dobrze się właśnie z dzieciństwem kojarzy. Tutaj z tyłu mamy cały skład. Jakby ktoś był ciekawy, to może sobie przeczytać. Ona jest po niemiecku. Zuckerwatte mit Frucht Geschmack. Czyli wata cukrowa o smaku, no, owocowym. Dobra, jest ostrość. Moi drodzy, robimy test, unboxing. Mam do tego tutaj zawodowy widelec. O, tutaj wszystko, na dwie kamery jadę. Pełna profeska. No, otwórzmy sobie tą watę. Ona tutaj ma z góry taki deklik. Kurde. Pachnie tak, jakbyście cukier karmelizowali na patelni. No tak to wygląda, może lepiej tutaj to wam pokażę. O, wygląda to tak. Wygląda trochę jak jakaś sierść kolorowa, smakowa. Dobra, no spróbujmy. Nie wiem, czy to się, ale wygląda tutaj... Ej, tu mi się ślady od tego jakieś zrobiły. No dobra, już nieważne. To wygląda w ogóle... No wygląda, nie wiem czy to się je tak, jak słyszę taki dźwięk, wiecie, takie puchate, o. Wiecie co, to wygląda też trochę jakby z fotela, albo z łóżka wyrwać takie, to tego ostrość tutaj nie złapię, taki puch, nie? Smakuje to jabłkiem, najbardziej. O. Słodkie masakrycznie. Powiem wam. Jezu. Jakie to jest słodkie. Co tu jest? Barwnik bananowy, żółta kurkumina, jabłkowy, zielona kurkumina. Pewnie wszystkie te emulgatory, sremulgatory. Ale jest. Jak tak sobie pocyckać, to jest ten smak dzieciństwa. Aczkolwiek też dzieciństwa nie były jabłkowe na pewno, ale powiem wam, spoko. Pewnie jest to takie zdrowe, że już się w moim ciele rozwija jakiś niebezpieczny nowotwór. Ja nie mogę z tego dźwięku takiego. Wy też? Mnie to tak... Jakoś taki jestem przeczulony. Spoko. Moi drodzy, Candy Floss za złoty 20. Powiem wam, nie jest to najgorsze. Słodkie. O, takie światło wali. Nieprofesjonalnie, Niklaus. O. Moi drodzy, Candy Floss. Pewien youtuber wystawiłby temu ocenę pozytywną z czymś tam. No spoko to jest, no spoko. No nie licząc od tego, że pewnie kiedyś z kuli tego kipnę na jakiegoś nowotwora żołądka, to nie jest źle, no. Mogę polecić. Jakby ktoś chciał zjeść watę, łatwo to transportować, no generalnie spoko. No. W ogóle, czy wy macie wspomnienia z dzieciństwa z watą cukrową, ale taką, nie wiem, czy taka... Ja takiej waty nie pamiętam za dziecka, raczej z taką, wiecie, prawdziwą, nie? To jak najbardziej. Czy może jakieś z innymi rzeczami, może jakieś lody wam się z dzieciństwem kojarzą, czy coś takiego. W każdym razie, moi drodzy, podzielcie się tym ze mną na dole w komentarzu. Ja wam pięknie dziękuję za uwagę. Jeżeli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę. Ja was zapraszam na Facebooka,
na G2A, na wszystko, na Hitboxa, bo streamujemy codziennie ostro. Premiera Duma już dzisiaj mamy wtorek, za 3 dni. Premiera Duma w piątek. Ja już sobie go kupiłem, będę grał, także tym bardziej zapraszam na Hitboxa. No i to tyle. Ja idę jeść dalej. Już czuję, mój organizm taki zatruty.